Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Qırımtatarlarnıñ soyqırımınıñ 78 yıllığına bağışlanğan ATR telekanalınıñ yayınında marafonnı seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve bugün biz altı saat canlı yayında bu künge bağışlanğan marafonnı alıp barıp, o künlerni ve qurban olğan ecdatlarımıznıñ hatıralarını añamız ve aynı zamanda qırımtatarlarnıñ bugünki vaziyeti, aqibeti ve kelecegi etrafında yayınlarımızğa qoşulğan musafirlerimiz ile laf etemiz. Men hatırlatam ki, biz canlı yayında çalışamız, siz er daim bizlerge telefon açma ve yayınımızğa qoşulma imkânına saipsiñiz. Malüm olğanı kibi, bugün çeşit türlü bölgelerde, çeşit türlü yerlerde, demek, qırımtatarlar hatıra tedbirlerini ötkereler ve aynı zamanda bizim bilgenimizge ve alınğan malümatlarğa köre, işğal etilgen Qırımda da pervasız ve lâqayt olmağan semetdeşlerimiz çeşit türlü Qırımnıñ bölgelerinde Köy, qasaba, şeerlerinde hatıra taşları yanında toplaşıp, şahsiy tedbirlerni alıp baralar ve 1944 18 mayıs künü qurban ketken ecdatlarımıznıñ hatıraları bu şekilde añıla. Elbette ki, Ukraina ana qıtası ve dünyada yaşağan çeşitli ülkelerde bulunğan qırımtatarlar da bu kibi tedbirlerni alıp baralar. Şimdi biz bu meselelerni yayınımızğa bağlanğan Milliy Meclis azası ve qırımtatar temsiliy organınıñ Herson vilâyetindeki temsilcisi Abmecit ağa Suleymanovnen laf etmege planlaştırdıq. O bizni eşite. Abmecit ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, hayırlı aqşamlar episiñize. Abmecit ağa, bu kün şahsen siziñ içün angi bir emiyetni taşımaqta ve angi tedbirlerde şahsen siz iştirak ettiñiz? Bugün, şimdi bugünde biz balalarnen kim mennen beraber çalışır edi, Ahtem Mustafayev, Asan Abduramanov, Nikolayev vilâyetinde yaşay. Biz cenk başlayan soñ işnen çıqtıq edik Nikolayev tarafa Hersondan ve ardına qaytmay olmadıq. Ne içün deseñ, Rusiye askerleri zapt etip aldılar Herson vilâyetini. Onıñ içün bugünde 18 mayıs bu bizim içün acayip günleri ve biz bugünde keçirdik merasim Nikolayev şeerinde merasimi keçirdik saat ekide. Nikolayevde yaşayan qırımtatarlar ve başqa arqadaşlar qoşulıp bize. Burada böyle bir şey yoqtır, quru var bir taş, öyle de repressirovanıy halqlar içün degen bir taş var, onıñ yanına bayraqlarnen durıp, gülleri qoyıp, dualar oquyıp, öyle bir merasim keçirdi. Bugün de ve Hersonda da zapt olıp, rus askerleriniñ zapt olıp olduğuna baqmayıp, bizim bir-eki semetdeşlerimiz çıqıp, Hersonda var taş, bu qırımtatarlar Deportatsiya olan, genotsid olan deyen bir taş var, bu Perekop soqağına deyen Oktâbr kinoteatriniñ yanına, Oktâbrskaya kinoteatriniñ yanına bir dene taş duruy. Onda da bizim semetdeşlerimiz dua oqup, gül qoyup, bu hatıra kününi keçirdiler. Mına, siz Mıkolayiv bölgesinde olğanıñıznı aytıp keçtiñiz. Şimdiki anda vaziyet neden ibaret? Yani Rusiye saldırılarını, ücümlerini kerçekleştirmege devam etemi o bölgege? Bugünki künlerde bizim askerler Nikolayev vilâyetiniñ sıñırına çıqtılar ve Nikolayev vilâyetiniñ sıñırında durup, uruşıylar rus askerlerinen. Yeni silâhlar, bütün şeyler geldi. Şimdi bizim çoq askerlerimiz olarnen nasıl alıp barmaya, nasıl çalışmaya ögreniyler. İnşallah, Allah qısmet etse, yaqın vaqıtte ögrenseler, men bellesem, kelesi ayda, Allah qısmet etse ve er şey yahşı olsa, bizimkiler tırışacaqlar Herson vilâyetini ardına qaytarmaya ve eger o şey da Allah qısmet etse de olsa, men bellesem, yavaş-yavaş onen beraber Qırıma da qaytıp, Allah qısmet berse, Qırıma da qaytıp olayıq. Siz Herson vilâyetinde Qırımtatar Milliy Meclis temsilciliginde temsilcisi ediñiz, olmağa da devam etesiñiz anda bulunğanıñız vaqıt. Siziñ malümatlarıñızğa köre, hususan Herson şeerinde ve işğal altında bulunğan şimdi Herson vilâyetlerinde qırımtatarlarğa binaen yapılğan, demek, repressiv faaliyetler işğalciler tarafından çoqmı? Soñki malümatlar neden ibaret? Çoq yetey. Quru qırımtatarlar değil, bütün ukrain tarafını alğan adamlarnı çoqusını mecbur etmeye tırışıylar. Olar tırıştılar edi bu Herson veliyetini de bu Donetsk, Lugansk yapan kibi halq respublikası yapmaya, amma çaresini tapmadılar. Herson veliyetiniñ deputatları toplanıp, Herson tse Ukraina deyip qarar aldılar. O qadar araya-araya bir on-on beş adam taptılar bu etraflarda başlıq qoymaya. Eskiden bir Saldo deyen mer bar edi Hersonda. Şimdi onı bu veliyetniñ başlığını qoydılar ve onıñ etrafında bir-eki adam bar. Amma çoqusını mecbur etmeye tırışırlar. Bugün Hersonnıñ SİZOsında bir 300, üç yüzden çoq bizim quru neler değil, tatar değil, onda ukrainler, çoqusı ukrainler, oları tırışırlar zorlatıp ya da cenkke yollatmaya, ya da Rusiyaya qabul etmeye, amma çaresini tapmaylar. Amma öyle haberler bar, SİZOdan Kimerlerni bular asker yapıp ne etmeye, cenkke yollamaya çaresini taptılar. Yani bu mecburiy şekilde apishaneden çıqarıp insanlarnı? Mecburiy, mecburiy. Mıtlaqta bu mecburiy. Kim bu bularnıñ qıynayışlarına cıdamadı, öyle soyları çoq olmasa da, no taptılar. Şimdi biz bilemiz ki, anda mekteplerde, soñra hastahanelerde çalışqan ukrain vatandaşlarına, hususan bizim semetdeşlerimizge basqılar yapıla, işte Rusiye programmalarına keçmege mecbur eteler, çeşitli arizalar yazmağa mecbur eteler ve ilâhre. Yani bu içtimaiy hızmetlerde çalışqan insanlar, siziñ fikiriñizce, Angi şekilde davranmalı, işte, işğalcilerniñ programlarına keçip çalışmağa devammı etmeliler, ya da vazgeçip oturmaq kerekler, ya da, bilmeyim, Ukraina kontroli altında bulunğan bölgelerge mi çıqmalılar, yani ne yapmalı, ne tavsiye eter ediñiz bu insanlarğa? Ukraina bölgelerine çıqmaya ne qadar da isteseler, episi çaresini tapmaz, ne içün deseñ, bu soñki künleri o yan taraflarnı pek qapattılar ve çıqmaya çoqsuna qoymaylar. Yaqında bir-eki kün ardına bir qaç yüz dene araba çıqardılar, amma onıñ çıqardıqlarında men bellesem manası nedir, o bir qaç araba yollayıp ortasına öz arabalarını tıqaylar da, añlaylar da rus bizim askerler atmaycaq o Hersondan çıqmaya tırışqan adamları, öyle aynacılıq yaptılar edi. Bugünde Hersonda mektepler, siz añlaydırsıñız, onlayn çoqusı da çalışmay, onlayn çalışacaq deyler ve ertece ketecek kanikullara. No, böyle tırışıylar mecbur etmey olarnıñ episini çalıştırma, çalışmaya. Adamlar işsiz olan soñ, men bellesem, kimer, kimer ocalar çalışmaya da varacaq, olarnıñ başqa da çaresi olmaycaq. Amma bugünde balalar mekteplere qatnamaylar. Universitetlerin bir-eki denesi Zapt etilen yerlerden çıqarmaya istediler. Bu Agrar Ziraat universiteti deyler, Agrar universitet. O men eşittiğime köre, bu Kirovograd tarafa çıqmaya tırıştı, amma olarnıñ da ne qadar da o yana çıqsalar, bütün laborator dokumentatsiyanı çıqarmaya birisine olar qoymaz. Bu meseleler onıñ içün pek o meseleleri çezmesi tikaran qıyınca olacaq. Şimdi episi bekleyip oturuy, episi bekleyip oturuy, ne vaqıt bizim askerler oge kitecek da ve bu vilâyetleri boşatacaq deyip episi bekleyip oturuy. İnşallah. Büyükten-büyükçe teşekkürler. Çoq sağ oluñız, Abmecit ağa, bizle bağlanıp, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Alla razı olsun, siz de sağ olun. Özüñizge muqayt oluñız. Abmecit Suleymanov bizle canlı bağda edi, Herson vilâyetinde Milliy Meclis temsilcisi. Muarrirlerimizniñ qayd etkenine köre ise, yayınımızğa Milliy areket iştirakçisi Zeki ağa Kulametov bağlana. Keliñiz onı selâmlayıq. Zeki ağa, selâm aleykum, hayırlı künler. Aleykum selâm ve rahmetullahi ve berekâtuh. Zeki ağa, bugün Qırımda angi bir hatıra tedbirleri ötkerildi? Siz şahsen iştirak ettiñizmi? Bizlernen malümatlarnen paylaşıñız, lütfen. Elhamdülilâ, biz. Bizimizge eñ güzel şekilde naz kerek, dua, camide toplanıp, hatırladıq, bir-eki sözler aytıldı, Quran oquldı, naslı dinimizge uyğun geçmişlerimizi añdıq, onda ğurbetlikte, sürgünlikte şehit olğan ecdatlarımızı. Bu kün, mına, umumen alğanda, em siz içün, em de halqımız içün nasıl emiyetni taşıy? Yani, elbette ki, biz añlaymız, bu matem künü, ve faqat bu künden, bu bizge yapılğanlardan angi bir dersler, fikiriñizce, çıqarmalı şimdiki nesilimiz ve gençlerimiz ve bu derslerge tayanır ekende nevbetteki areketlerimiz neden ibaret olmalı? Bilesiñ, Gülsüm, camide bu aqqında laf alıp barıldı ve haqiqattan duyğular köterildi, dualar etemiz, velâkin bu kün hatire künde tüşürmek, tüşünmek, tefekkür etmek bir kündir. Ne sebepten bu vaqialar oldı ve bizim Bu kün vaziyetimiz, bizim mesüliyetimiz, bizge tüşken vazife ne olmalı ve kelecegi bu böyle şeyler tekrarlamasın dep ne yapmalı? Birinciden, hatırladıq, bizim halqnıñ durumu sürgünlikte. Bizge onı Qıyın içimizde keçirme, velâkin bizim ana-babalarımıznı tarif etkenlerine köre, pek ağır vaziyet edi. Velâkin oğa baqmazdan, halq boysunmadı, dini coymadı, özüniñ menligini saqladı ve birinci künlerinden o deportatsiya yerlerde, özüñiz bilesiz, komendant rejimi edi, qıyınçılıq, can qurtarmaq esas neme edi, vaziyet. Ve oğa baqmazdan, Vetanğa avdet areketi başlandı. Onda da qıyın edi, onda da repressiyalar, öyle zorbalıqlar pek havflı edi. Oğa baqmazdan, razı olmadılar, onda assimilâtsiya olmadılar ve bu işni vazgeçmediler. Şimdiki gençlerimizge böyle muracaat etip bir hitap etmek imkânıñız olsa, mına şimdiki gençlerimizniñ ögünde bulunğan imtian sizce neden ibaret? Daa çoq nege gençlerimiz diqqat etmeli? Menim tüşüncem, çoq yerlerde aytıla bu şey, bizim şimdi Qasevetimiz, bütün qırımtatar milletiniñ qaseveti bizim kimligimizniñ, bizim milleti, mına bu duyğuları saqlamağa, assimilâtsiya olmamağa. O neden ibaret? Vetan, din, tarih ve dil. Şimdi bu areket neticesinde, sürgünlikte areket neticesinde Vetanğa avdet oldıq. Velâkin bu üç şeyi daa qaldı, tarihnı deren ögrenmek, çünki tarihte bek büyük küç bar. Özüniñ tarihın bilmegen, kimligin bilmegen, hatırlasañız, men bir qartal yımırtası ikâyesini netken edim sizlerge. Onı kimligin bilmegen adam, o, ne deyim, mankurt, özüniñ vetansız, özüniñ tarihsız, o bek büyük ruh bere. Olar bilseler bizim ecdatlar kim ekeni. Ve bu sebepten men isteyim tarihnı öyle bir şerefli zamanlarğa basqı ziyadece yapma. Qaçan biz küçlü edik. O bütün şey İslâmnen bağlıdır, ebettir. Ve din. Çünki biz epimiz deymiz, Allah bütün kâinatı yaratqan Allah Subhana ve Tealâ, velâkin ne içün yarattı, ekinci basamaqnı derinleştirmeymiz. Allah er bir şey bilici deymiz, velâkin cevapnı Allahtan qıdırmaymız. Allah bütün şeyge qadir deymiz, küçü yete, ondan yardım soramaymız, başqa yerde araştıramız. Bu din nasıl şekilde qullanmağa, yañız ibadet, dua şekilde degil de, lâkin bizim hayatımızda bütün inneden ipe qadar degende, nasıl evelden bizim ecdatlarımız aram-elâl ayırıp yaşamaqta, aynı öyle qaytmaq kerekmiz. Çünki şeref bunda saqlıdır. Ebet. Allahnen sıp-sıq bağlı. İ til meselesi de, men esas fikir aytmaq istegenim, mına Avdette çeşit türlü fikirler bar edi. Öyle de fikirler bar edi, qaçanğaçe devlet nasıl bizni sürgün etti, öyle de trenleri azırlep, evlerimiz qurup qaytarmasa, bir kimse qıbırdamasın. Velâkin onı bekleycek olsaq, ale daa oturar edik. Halq özü, özüniñ areketinen, özüniñ ğayretinen bu Vetanğa qayttı, avdet oldı. Onıñ içün aynı öyle şimdi biz bellesek, beklesek, bizge strukturalar, mektepler ya başqa şeylerni etip, vaqıt keçe, vaqıt suvday aqa, tilimiz ğayıp ola, dinimiz zayıflaşa. Onıñ içün halqqa tüşe bu vazife, halqqa. Biz ne qadar Balalarğa güzel añlatıp olsaq, o qadar netice inşallah güzel olur. Aqlısıñız. Çoq sağ oluñız yayınımızğa bağlanıp suallerimizge cevap bergeniñiz içün, Zeki bey. Büyükten büyük teşekkürler. Zeki Kulametov, Milliy areket iştirakçisi, biz ile canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, aqiqaten de bizim yerimizge bizim içün iç kimse bir şey yapmaz. O sebepten eger ki bizim Halqımız ile bağlı problemler meydanğa kelgen olsa ve bu problemlerni çezmek kerek olsa, olarnı bizden ğayrı kimse çezmeycek ve olarnı sadece biz tüzelte bilemiz, bu yüz bergen problemlerni ve elbette ki, til de mında ilk sıralarda, ilk saflarda kele, çünki til problemi ne yazıq ki mevcut ve ne yazıq ki, tilimiz ğayıp olğanlar tiller cedveline aman-aman kirecek. O sebepten mında bizim vazifemiz, bizim içün tilimizni iç kimse bizlerge ögretmez. Elbette ki, bizden başlamalı, soñra devletçiligimizni qurmaq yöñelişinde yapqan faaliyetlerimiz ile artıq devlet seviyesinde de qırımtatar tiliniñ saqlanılması, inkişaf ettirilmesi yönelisinde faaliyetler alıp barılır. Amma ne qadar devlet bu imkânlarnı yaratsa da, bu imkânlar qullanılmayaraq, Laf etilmese tilde ondan iç bir fayda olmaz. O sebepten tilniñ ğayrıdan tiklenilüvi, inkişaf etilmesi ve saqlanılması bu eki taraflı yapılacaq faaliyetler neticesidir. Aynı zamanda mına tarih meselesini de aytıp keçti Zeki ağa. Men de mında qoşulmağa isteyim. Biraz böyle bir şeyni hatırladım. George Orwellniñ 1984 adlı böyle muhteşem bir antiutopiyası kitabı mevcut ve anda da George Orwell böyle tiranik devletlerniñ yapqan faaliyetleri aqqında tarif ete. Asıl da bugün Rusiyeniñ yapqan faaliyetlerine baqacaq olsaq, sanki dersiñ George Orwellniñ bu kitabını aldılar da, o kitapqa köre böyle metodiçka olaraq qullanıp areketler yapalar. Ve anda demek George Orwell dey ki, Tarihnı idare etken kelecekni idare ete, kelecekni idare etken ise tarihnı idare ete. O sebepten Rusiyede tarihnı yoq etmek içün, ki böylece kelecekni idare ete bilecegini añlay, tarihnı tamamen sile. Qırımtatarlarğa ait olğan sürgünlikten soñra hususan tarihımıznı, İzimizni, adımıznı yoq etmek içün elinden kelgenini yaptı, tarihnı yañıdan yazdı ve keleceknen ve şimdinen idare etmege başladı. Soñra, keleceknen idare etmege başlağanından soñra kene tarihnı silmege başladı ve özüniñ atta tarihını silerek, keçenleri memorialnı bile qapattılar, yani bundan evel apolitik olğan bu, demek, teşkilâtnı bile qapattılar, tarih ile bağlı aqiqatlar ile bağlı iç bir malümatlar meydanğa çıqmasın dep. Aynen qırımtatarlarğa yapılğanı kibi, çünki 1944 senesi, malüm olğanı kibi, rus işğalcileri qırımtatarlarnı Qırımdan sürgün etkeninden soñra, bizim andan izimizni silmek içün er şeyimizni yoq etmege başladılar. Qırımtatarlarnıñ evlerine neydi belirsiz yerlerden insanlarnı ketirip yerleştirdiler. Bu insanlar bile Rusiyeniñ o uzaq topraqlarından kelgen insanlar Qırımnıñ asıl da iklimine, Qırımnıñ yaşayış şaraitlerine ve şartlarına iç uymağanları ve bu iklimni añlamağanları sebebinden Qırımnı tar-umar ettiler, yoq ettiler. Bütün. hocalıq sistemlerini, bütün bağ-bağçalarımıznı, bularnı yaşatıp olamadılar. Suv meselesi, zira qırımtatarlar Qırımnıñ asıl saibi olaraq nasıl şekilde Qırımnı idare etmege kerek olğanını qırımtatarlardan daa yahşı iç kimse bilmez. Zaten bu sebepten 53-nci, men yañlışmasam, ya 53-nci, 56-ncı senesi Hrüşçöv Qırımğa kelgeni vaqıt ve Qırımnıñ berbat vaziyetini körgeni vaqıt mantıqiy ceetten Qırımnıñ, demek, Ukrainağa bağlı olması kerek olğanını añlağan edi. Suv meselesi, elektrik meselesi, lojistik olaraq Qırımnıñ Ukrainağa bağlı olması bu şart edi ve o vaqıt asıl da bu, demek, hata yapılğanını belki de añlağandır, dep tüşünem ve, demek, qırımtatarlar soñra Qırımğa qaytmağa başlağanından soñra Qırım köterilmege başladı, zira qırımtatarlar artıq bile ediler, nasıl etip Qırımnı yeşilleştirmege, nasıl etip Qırımnı bu berbat vaziyetten qurtarmağa ve er birimiz daa yahşı biledir, Qırımda qırımtatarlar olmağanı vaqıt Qırım böyle sim-siyah bir bölge edi. Qırımtatarlar ise Qırımnıñ incisi olaraq bu topraqlarnı mükemmelleştire. Zira biz ne yerde nasıl şekilde, nasıl davranmaq kerek olğanını, hocalıq angi bir şekilde çalışqanını, bağ-bağçalarnı ne vaqıt nasıl şekilde suvarmaq kerek olğanını ve quyularnı bile nerede qazmaq kerek olğanını bizim baba-dedelerimiz yahşı bile edi. Bu, başqa yerlerden ketirilgen insanlarnıñ bundan haberi olmaz ki, dep fikirler ifade etmege ister edim musafirimizni bekler ekende. Nevbetteki musafirimizni yayınlamağa, yayınımızğa bağlamağa tırışamız, faqat menim añlağanıma köre küçük bir teknik problemler meydanğa kelgen. O sebepten hatırlatam ki, biz canlı yayında çalışamız. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız er daim telefon nomeralarını taqdim eteler. Sayğılı arqadaşlar, bizlerge telefon açma imkânına saipsiñiz. 0 67 63 46 130 Viber vastası ile bizlerge qoşulıñız ya da Skype adresimizni qullanıñız, atr noqta tv. Buyurıñız, bizlerge telefon açıñız, siziñ sesiñiz bizler içün Çoq müim, aynı zamanda YouTube saifemizge abone olmağa unutmañız, anda biz em canlı şekilde çalışamız, em de programmalarımıznıñ eñ büyük qısımlarını anda yükleymiz. Eger ki canlı yayında bizni baqmağa yetiştirmağan yetiştirmegen olsañız, ya bizim Skype'ımızğa, Ya bizim, demek, YouTube saifemizge ya da saytımızğa kiriñiz ve böylece bizlerge destek bere bilesiñiz. Ğaliba, Qırımnı bağlamağa istedik, amma teknik problemler mevcut. Sayğılı arqadaşlar, bilesiñiz, bugün Ukraina Cumhurbaşqanı, Ukraina Prezidenti Vladimir Zelenskiy, demek, qırımtatarlarnıñ soy qırımına bağışlanğan böyle bir videorolik yayınladı Ukraina Cumhurbaşqanlığı ofisi. Men beraberlikte Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiyniñ bu zor cenk şaraitlerinde bizlerge ayırğan diqqatını diñlemege, körmege, eşitmege teklif etem. Keliñiz beraberlikte baqayıq. Şanovni ğromadânı, uvесь naş velikий народе! У цей день минулого року я говорив про те, що ми повернемось, що ми повернемось до Криму. Щороку, 18 травня, Україна вшановує пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу, народу, який хотіли позбавити батьківщини, народу, який хотіли позбавити життя, народу, чию історію і чиє ім'я хотіли стерти, але народу, який зумів повернутися додому, зумів зберегти себе і свою правду. 18 травня 1944 року радянська влада почала примусову депортацію корінного народу Криму, кримських татар, з їх єдиної батьківщини. Після страшної війни, яка пройшла Кримом, як і всією Україною, як і всією Європою, цілий народ тоді поставили на межу виживання. Під час депортації і після неї, коли кримсько-татарський народ був примушений жити на чужині, загинула майже половина з вимушено переселених. Майже половина народу. Це був свідомий злочин тиранії проти народу і проти людяності, як такої. Сьогодні ми знову звертаємось до того, що було пережито тоді. І робимо це в умовах, коли нащадки тієї тиранії не лише вдруге намагаються позбавити кримських татар їхнього дому. Ще з 2014 року. Але коли вони хочуть відібрати дім вже у всього багатомільйонного українського народу, у всіх, хто живе на нашій землі. Значні території під окупацією російської армії. Там створені так звані фільтраційні табори, через які проводять сотні, сотні тисяч людей. Окупанти знищують наші міста, наші села. Вони змусили більше 12 мільйонів українців і українок полишити свої домівки. І вони знову, як і 78 років тому, примусово депортують сотні тисяч наших людей на чужину у віддалені райони. Минулого року, 18 травня, звертаючись до народу, я згадував рядки кримсько-татарської поетеси Лілі Буджурової «Коли ми повернемось». Когда мы вернемся домой, всем народом, придется вам вспомнить, откуда мы родом, придется вам вспомнить, откуда вы сами, незваными здесь объявились гостями. І ось цьогоріч, у дні цієї війни, ми доводимо, Україна дійсно повертається. Правда повертається, і народ повертається. Повномасштабне вторгнення Росії, яка черпає натхнення у найгіршому, що світ бачив в 40-х роках ХХ століття, піднімає з попелу пережити у той час. Однак спонукає нас повертати і цих окупантів до того, що зрештою переживають усі, усі антилюдські режими, а саме до їхнього програшу. Територія північних областей нашої держави вже звільнена. Ми повертаємо Харківщину. Захисники і захисниці нашої держави стримують найбільш відчайдушні зусилля окупантів на Донбасі. Збройні сили України одночасно відбивають атаки російських військ і на півдні. Ми захищаємо Запоріжжя, Миколаїв, Одесу. І ми пам'ятаємо про кожне місто і про кожну громаду, які ще перебувають в окупації. Я завжди підкреслю в тимчасовій окупації. І, звичайно, ми пам'ятаємо про Крим. Окупаційні війська вже зазнали в Україні таких поразок, яких Росія не бачила десятки років у різних війнах. Отруєні державною пропагандою, багато росіян ще просто не усвідомлюють цього, не хочуть бачити, наскільки великі їхні втрати у різних сенсах цього слова. Люди, економіка, культура, майбутнє. Але життя змусить їх відчути ці втрати. 1944 року, виселяючи кримських татар з їхньої землі, тодішні кати народу були впевнені, що ніхто із переселених не повернеться додому в Крим. Зараз, намагаючись окупувати Україну і зруйнувати наше життя, теперішні кати народу також були впевнені, що у них все вийде і що ми нібито не витримаємо. А ми витримали і боремось, щоб повернути в кожний куточок нашого дому життя. І повертаємось. Сьогодні саме у цей день я підписую ухвалений Верховною Радою закон про соціальний і правовий захист осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України та членів їхніх сімей. Цей закон для захисту усіх тих звичайних мирних цивільних людей, хто зазнав репресій від окупантів і хто був захоплений ними у полон. Цей закон, зокрема, і для Нарімана Джелялова і багатьох інших, хто у Криму, у своєму рідному домі позбавлений чужинцями волі, для тих, хто утримується в тюрмах на півострові і хто вивезений в Росію. Цей закон для рідних і близьких усіх бранців Кремля в Донецьку, Луганську, в усіх тих районах і в Криму. Для усіх, хто зазнав знущань від ворога. Це допомога і захист. І ми обов'язково відновимо справедливість. Крим, Сербест, Оладжак. Вічна пам'ять усім жертвам геноциду кримсько-татарського народу. Bizde şimdi canlı bağda Ayla Bakalı bar, Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ temsilcisi ve Amerika Birleşken Devletlerinde Milliy Meclisimizniñ temsilcisi. Ayla hanım, meraba. Merhaba, merhaba, nasılsıñız? İyiyiz, teşekkür ederiz. Bize añlatırmısıñız lütfen, Amerika Birleşmiş Devletlerinde bugün herhangi bir hatıra tedbirleri, etkinlikleri keçtimi? Nasıl şekilde keçti? Buyurın. Esas bütün burada sürgün durumlar, sürgün hatırlama günümüz 1944'te eñ önemlisi tüm cemaatlar, qırımtatar ve Ukrainian American Tatarlar hepsi beraber cemaatlar birleşip bu günü anıyor. Bu çok çok önemli. Esas bu Şubat işgaldan sonra bizler cemaatlar, Ukrainian American, Kırım Tatar cemaatlar birleşti. Sesler aynı anlamına getiriyor. Birleşmiş Milletler devamlı devamlı UN General Assembly resolutionlarda devamlı Kırım'ı ve bu işgali üzerinde çalışıyorlar. O kadar şiddetli ve o kadar etkilici oluyor ki Ukrainian Mission to the United Nations Ambassador Sergey Klitsin'in konuşmaları ve özel noktaları başvurması şu anda Birleşmiş Millet'in Security Council'ının etkisini, emniyeti ne kadar etkici olur diye yeni bir konuşmalar başlanıyor. Bu çok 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 büyük. Esas buna diyebiliriz büyük bir paradigm shift. Artık Birleşmiş Millet, Birleşmiş Millet Ukrayna'nın Şubat'ın işgaldan sonra kendisine dönelik bakmaya başladı. Çünkü Rusya'nın şiddetliği hiçbir sınır tanımadı. Çoluk çocuk olsun, yaş olsun, kartanay olsun hiç fark etmedi. Esas diyebilirim bazı bu Kırım Tatar imsalları da getirebilirim. Derede su üzerinde sakin ama altta çok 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 büyük bir hareketler var diyebiliriz. Çok Ve teşekkür Kırım'ı ederim. hiçbir zaman unutulmuyor. Çok teşekkür ederim Ayla Hanım. Çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız ve sorumuza cevap verdiğiniz için. Büyükten büyük teşekkürler. Sağ olun. Ve sizleri de çok düşünüyoruz Gülsüm Hanım. Kırım Tatarlarımızı ve Ukrayna'yı, herkesi, çoluk çocuğu inanın çok gurur duyuyoruz sizin yaptığınız işlere ve herkese. Allah razı olsun. Sizlere büyük başarılar her zaman sizinle desteklemeye hazırız buradan. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Beraberlikte inşallah. Hala Bakalı bizle canlı bağdaydı sayğılı arqadaşlar. Demek, Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ temsilcisi, Amerika Birleşken Devletlerinde Milliy Meclisimizniñ temsilcisi bizle canlı bağda edi. Zaman informatsion programması yayınımıznı devam ete. Soñki haberlerni mühbirlerimiz añlatacaq. Soñra biz bu studiyağa qaytacamız. Körüşkence.